thinking of you, thinking of you. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle oruç tutanlar için özür diliyorum ama bu videoyu akşam saat 6 gibi yayınlayacağım. Belki size motivasyon verir ve pideye abanmaktan vazgeçersiniz. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videoda size antrenmanımdan bir kısım kesit göstereceğim. Dikkat etmeniz gereken birkaç ipuçları vereceğim. Ondan sonra kanalın gidişatıyla ilgili konuşacağız. Ondan sonra şimdi atalım. Ondan sonra Makine Talha kimdir? Neden YouTube'da bulunuyor? Ne yapıyor? Kendim hakkında biraz bilgi vereceğim. Ve YouTube hakkında biraz bilgi vereceğim. YouTube kanalım hakkında biraz bilgi vereceğim. Biraz sohbet niteliğinde ve bilgilendirici niteliğinde bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz tarifler için de aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi videoya devam edelim. Selamünaleyküm. Selam amca, 3 gündür geliyorum artık ver bize ya. Bir dakika kablamaya yollamış. Evet arkadaşlar, şimdi salona geldik, antrenmana başlayacağız. Hemen mobilite egzersizleriyle başlıyorum. Arkasından antrenmanın ana kısmına başlıyorum. Hareketleri birazdan göstereceğim size. Think I'm going ghost, they asking like where I've been at. Making something dope wherever I let my pen scratch. Writing all alone, the black lights, that's the mood now. Turning on my phone's the last thing I wanna do now. I don't care if you judge, act like a bitch, I give no love. Speed right by, no time for the slugs, yeah, all blacked out, no time for the buzz. Yeah, approach the game like a confrontation, people always trying to make conversation. I'm a quiet kid, not a lot of patience, steady
Arkadaşlar şimdi zincirlerin boylarını ayarladım gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan squat yapmaya başlayacağım ağır kilolarla. Zincirlerin kısaca ne işe yaradığından bahsedeyim size. Instagram'dan da falan soruyorsunuz bana. Zincirler bench'te de squat'ta da genel olarak amacı stabilizasyonu arttırmak. Yani squat'ta veya bench'ten örnek verelim. Daha iyi anlamanız açısından. Hepsinde aynı mantık. Barı indirdiğinizde yukarı çıkarken ki o ağırlığın verdiği dengesizlik mi diyeyim. O ağırlığın gücüyle değişimler yaşayabilirsiniz doğal olarak. Bu da size gücünüzü tam anlamıyla kullanmanızı engeller. O yüzden stabil tutabilmek için barı, daha iyi kuvvet verebilmek için barı stabil tutup aynı noktada ittirmeniz gerekiyor. İşte zincirler de aynı görevi yapıyor. Bench'ten veya işte bardan aldığınız zaman bir barı bar muhteşem bir şekilde titremeye başlıyor. Çünkü zincirler sürekli oynuyor. Bu da stabilizasyonu zorlaştırıyor. Dolaylı olarak stabilizasyonu güçlendiriyor. O yüzden eğer imkanınız varsa kullanabilirsiniz. Sorry man, I can't talk, yeah, music help me get lost, yeah, fuck the drama, only about the commas, I promoted to my own boss, yeah, I never play a basic, I'm a different person, like I'm changing faces, man, I wrote the story and I'm changing pages, doing what I love till I claim the greatest, like, yeah, double the tempo, I'm making this music go straight to your temple, I sharpen my pencil, I'm giving you real, owning the fakes, man, you act like a rental, yeah, never the type to be average, I gamble like 21, man, I'm a savage, I'm living so lavish with dreams in my head, ain't holding me down, man, I'm cutting the lead, yeah. The world can be so dark and so cold, changing people's thoughts, let the darkness unfold, fold. Shadows as I travel through the night, yeah, lighting up the path as I glow like I'm under black light, like I'm under black light, like I'm under black light, under black light, like I'm under black light. This is who I am, boy, I got the plans, just a man, went and took a chance, now I take a stance. Walking down this road, world is always cold, friend or foe, never really know, changing as I go. The world can be so dark and so cold, changing people's thoughts, let the darkness unfold, fold. Shadows as I travel through the night, yeah, lighting up the path as I glow like I'm under black light, like I'm under black light, like I'm under black light, walking this path alone, under black light, like I'm under black light. Yeah, on my grind all day, gonna make $1 million selling that someday. You know I'm in the rhythm when I write this way, put me in the pound when I bite this game, bitch I'm an animal, eating these rappers I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend, I've been plotting and scheming, this shit is obscene. I rise on fleek, what in the fuck does all that even mean? Seems like we're scared of how others perceive, but let me be straight up, this shit is for me, this shit is for me, bitch verbatim. Working all day, these games I'm playing, killing every shitty rapper, motherfucker slam. Let them all know I'm about to win it when they bum my shit right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Yeah. Right now. Yeah. On my grind all day, rap so good, but I get so paid. I ain't from the hood, but I've had bad days, so I smoke all day to avoid all the pain. Management said I should sound OG. Right about the time your homie OD. Here, we bought you a whole bag of weed, so you could sell loud and sound so motherfucking goddamn high. All I do is smoke and I write these lines. Schooling good grades where I fell behind, picking up the piece of paying back my time. Do I really wanna get this high? Do I really wanna write these rhymes? Do I really wanna be a fucking sellout? Do I really wanna take that route? Hell nah, I'm just paying my dues, getting that check so I can out on dues. Gotta get paid so I can pay my rent. Slow me get a snapback, a chain, let me get it right now. Right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now. Right now. Ain't nobody fucking around town right now. Ain't nobody fucking with the sound right now. Ain't nobody fucking around town my shit right now.
right, I'm gonna switch it up a little bit, and yeah. Arkadaşlar şimdi antrenmanı bitirdik. Şu an bulunduğum salonun Mekbibeköy'ün açık havuzuna geldim. Hem konuşma yapmak için hem de biraz güneşlenmek için ameliyatım falan oldu. Şimdi bu size bahsedeceğim 3 konu vardı. Birincisi antrenmanda ipuçları. Antrenmanı gördüğünüz gibi yani tam anlamıyla çekemesem de size kritik noktalarda birkaç şey söyleyebiliyorum en azından. İnsanlar sürekli kameranın önünden geçtiği için her zaman video çekemiyorum. Ayrıca kendi antrenmanım da bu sefer yani verimli olmuyor. Çünkü çok dinleniyorum aralarda. Kameranın açısını ayarlarken, tekrar çekerken, açıyı beğenmediğim zaman başka bir açı bulurken vesaire. O yüzden kendi antrenmanım da verimli olmadığı için tam anlamıyla videoyu çekemiyorum, antrenmanı çekemiyorum ama ilerleyen süreçte daha iyi videolar yapabileceğimi biliyorum. Maket Tahla kanalıyla ilgili konuşacaktım. Kanalı neden açtım? Bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Şu an havuzda az kişi var, baş başayız. Konuşalım diye buraya çıktım zaten. Maket Tahla kanalı 2 amacım vardı bunu açmamdaki sebep. Birincisi kendimi tanıtabilmek, kendimi YouTube şu anda biliyorsunuz ki yeni medya, çok güçlü bir platform. O yüzden burada kendimi daha fazla kişiye, daha fazla kitleye ulaştırabilmek için o niyetle çıktım bu yola. İkinci amacım da en büyük hedefim powerlifting sporunda en iyi yere gelebilmek. Yani en iyilerle yarışmak, en ağır kiloyu kaldırmak, best. O yüzden bu yolda ilerlerken YouTube'da bir iz bırakmak istiyorum. Yani yarın öbür gün hedeflerime ulaştığım zaman dönüp YouTube'dan bu videoları tekrar izleyebileyim diye. Umarım anlamışsınızdır demek istediğimi. Yani herkes kendini, gelişimini görmek ister. Bebeklik fotoğraflarından şu anki haline geldiği fotoğraflara bile sürekli bakarız değil mi? Onun gibi düşünün. 2 hedefim var evet. Bu kanalın açılmasında söyledim, belirttim. Onların dışında bundan sonra Maket Tahla'nın ilerleyişi gerçekten hani planlı projeli şekilde ilerleyeceğim. Biliyorsunuz ki bu yola hani çok sevdiğim Kamer abimle birlikte çıkmıştım. Kamer abi bu işi, daha doğrusu bu işi yapmak istemiyor demeyeyim. Kamer abinin farklı işlere yönelik projeleri var. O yüzden ona bu konuda saygı duyuyoruz hepimiz. O yüzden artık tek başıma devam edeceğim. Ağır sağlamla da ilgili bir problem yok. Yani sürekli yorumlarda soruyorsunuz ağır sağlamla ayrıldım mı falan diye. Yani artık bu konuyu kapatalım. Çünkü Furkan abiyle biz bundan 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl neyse tanıştığımızdan beri abi kardeştik. Yine abi kardeşiz. Bir problem yok yani. Ama o farklı işler yapıyor, ben farklı işler yapıyorum. O yüzden bunları da artık, bu soru işaretlerini de artık kaldıralım. Kanalla ilgili de hem sizi bilgilendirici, dediğim gibi hem sizi bilgilendirici, yemek tarifleri, antrenman teknikleri vesaire, yani bilgimi size aktarmaya çalışacağım. Aynı zamanda beslenme ile ilgili size kolaylıklar sağlaması için tarifler vereceğim. İnsanlar geçerken bana böyle garip bakmasınlar diye susuyorum. Onun dışında diğer amacımız da işte benim bu serüvenimde, bu amacımda ilerlerken ilerlediğim yolları kaydetmek amaçlı gittiğim yarışmalar, yaptığım ilerlemeler vesaire, onlar da kanalda olacak tabii ki. Yani Maket Talha, yani ben Talha Çetin gerçekten Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün sporcu ilkelerine uymaya çalışan bir sporcu olmaya çalışıyorum. Yani etik değerlerimi kaybetmeden, kimseyle dalaşmadan, kimseyle münakaşaya girmeden saygılı bir sporcu olarak bilinmek istiyorum. Her şeyden önemli olarak. O yüzden yani benim hakkımda video yapanlar, benim hakkımda söylenenler, genelde bunlara kulak asmıyorum. Ben işimi yapmaya devam ediyorum, yani çalışmaya devam ediyorum. Ve şu bilgiyi de ekleyeyim. Biliyorsunuz ki Instagram'dan sürekli Sahra abi etiketliyorum, Strongsun. Benim programımı yani artık bu yolda ilerlememi sağlayacak insan Sahra abi. Şu an onunla birlikte çalışıyoruz. Bana her konuda yardımcı oluyor. O yüzden buradan da Sahra abiye teşekkür etmek istiyorum. Onu da Instagram'dan mutlaka takip edin. Benim gelişimimle ilgili paylaşımlarda bulunacak. Mutlaka siz de oradan faydalı bilgiler edinebilirsiniz. Bunları da konuştuktan sonra
Şimdi hep yapmak istediğim bir şey vardı. Kamerayla havuza atlamak. Şimdi birazdan onu gerçekleştireceğim. Bu kameranın su geçirmez kabını bir takalım. Gözlerim bu arada hep kıstım yani güneşten dolayı ama artık affedersiniz beni.